Mathiko-inĩ ma mzee Musitet Korinko mwana wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ magomanĩte na mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhunjia ũrũmwe kũrĩ Akenya ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wakĩrĩirie. Hata kama wewe hujachaguliwa, hiyo sio mwisho wako. Utapata kazi nyingine. Kama sivyo? Kwa hivyo tutaki mambo ya life and death. Tunataka watu wanashindana kwa kirafiki. Hii ni friendly match. Odinga ni akomithitie ateti arĩa mararia mĩario ĩngĩahũrania bũrũri nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti na arenda honge cia ũthuthuria ciĩhĩke kwera atongoria ta acio makinya ma watho. Hatutaki kurudia mambo haya, utaleta chuki mingi zaidi, unataka kuleta vita katika taifa letu. Hatutaki haya. Tunaheshimu haki ya Wakenya kuishi kila mahali kama Mkenya bila kibali ya watu wengine. Pamoja kwamba tutaenda kuchaguana, pamoja kwamba na kila mtu wetu ambaye ako na kura atachagua mpenzi wake, lakini kuweka kaunti kwa amani na sisi kutembea barabara ya amani ni ombi yangu, sio kwa wana Kajiado lakini kwa Wakenya pia. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Odinga augĩte akinyanĩirie nĩguo kũrehe Akenya hamwe na gũthika maũru marĩa managũmĩra bũrũri ihinda-inĩ rĩa gĩthurano. Hatutaki chuki na matusi miongoni ya wafuasi wetu wa Azimio la Umoja. Baba ameng'ang'ana akitaka nchi kae vizuri. Tumpatie hii nafasi na yeye atufanyie vizuri zile ametaka. Sasa tukifika 2022 tusibahatishe. Tusifanye nini? Kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Moho-inĩ ũrĩa Raila Odinga akarũgama naguo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mweri wa kanana eranĩire waragania kũrĩ ahũranĩri iturwa arĩa othe maranyotera iturwa ngũrani. Tuongee vizuri, tuweze kukubaliana. Sawa? Wengine watasimama, wengine hapana namna hii, hata kama wananchi wataamua iamuliwe kwa njia ya kirafiki. Sawa? Ili moja atapata tikiti, ile ambayo hajapata tikiti tutafanya naye kazi pamoja. Kwa sababu ya hii familia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.